Hasteni kaibrwi achukthaini field chongbario kainwi achukthaio Congress no vote rinai CPIML bodol, kaisa achukthaio Tipra Mothani batainai tei kaisa achukthaio simi se yaksi bodol CPIM ni batainai no vote rinai CPIML. Abono khwnawi kebo poito chawi manya phano, phiyaba abono kubui. Tangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi abo haino saklaimung rikha CPIML ni haste tangphang Partho Karmakar. Swkangni simino BJP bodolni adongrokni khugo kok silchamung khwnamani bisingtwi CPIM bai kwthalaijak Congress bodol. Delhi o khe bayap, hasteo khe solaimung hinwi. Phiyaba paithago BJP ni o kok silchamungno no mukthang wngmani nugwi mankha hasteni lukurok. Hasteni kaibrwi achukthaini field chongbario kainwi achukthaio Congress no vote rinai CPIML bodol, kaisa achukthaio Tipra Mothani batainai tei kaisa achukthaio simi se yaksi bodol CPIM ni batainai no vote rinai CPIML. Abono khwnawi kebo poito chawi manya phano, phiyaba abono kubui. Tangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi abo haino saklaimung rikha CPIML ni haste tangphang Partho Karmakar. 6 Agartala achukthaio Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman, 8 Town Bordowali achukthaio Congress bodolni batainai Ashish Sahano kwplai khlainani bagwi koimung narwkha CPIML bodol. Abo hai kheno 48 Surma achukthaio Tipra Mothani batainai Baburam Satnami tei 57 Jubraj Nagar achukthaio CPIM bodolni batainai Shailendra Chandra Nathno kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi koimung narwkha CPIML ni haste tangphang Partho Karmakar. 6 আগরতলা আসনে আমরা জাতীয় কংগ্রেস দলের প্রার্থী সুদীপ রায় বর্মনকে এবং 8 টাউন বড়দোয়ালি আসনে আমরা আশিস কুমার সাহা জাতীয় কংগ্রেস দলের প্রার্থীকে ভোট দেওয়ার কথা বলছি এবং আমরা আমাদের পার্টির সমর্থন দিচ্ছি। এবং 46 সুরমা তফসিলি জাতি সংরক্ষিত আসনে আমরা পরিষ্কারভাবে মনে করছি সেখানে তিপ্রা মথা যে আজকে প্রধান প্রতিদ্বন্দ্বী, সেটা বিজেপিকে হারাতে পারে। আমরা বলছি যে তিপ্রা মথাকে সেখানে আমরা সমর্থন করছি এবং তিপ্রা মথার প্রার্থী বাবুরাম সতনামীকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করার জন্য আমরা বলছি। এই যে সামগ্রিকভাবে এটা হচ্ছে যে 23-এর একটা প্রস্তুতি নেওয়া, 23-এর জন্য জনগণ যেটা চাইছে, দেশের রাজ্যের জনগণ মুক্তির জন্য তারা ঐক্যবদ্ধ হচ্ছে, কিন্তু আমরা বিরোধী দলগুলি ঐক্যবদ্ধ হতে পারছি না। আমরা মনে করি এই ঐক্যটা শুধুমাত্র নির্বাচনের ময়দানে নয়, আজকে জনগণের জ্বলন্ত ইস্যুগুলোতে এই রাজ্যটাকে বাঁচানোর জন্য, এই রাজ্যে গণতন্ত্র ও আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা করার জন্য, ন্যূনতম নাগরিক অধিকার প্রতিষ্ঠা করার জন্য, যেগুলো আজকে নেই এই বিজেপি জোট সরকারের শাসনে, আজকে সমস্ত বিরোধীদের ঐক্যবদ্ধ হওয়া দরকার। আজকে এটাই এই উপনির্বাচনের রাজনৈতিক মর্মবস্তু বলে আমরা মনে করি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.